Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya kiti ka anuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin kagayam, ti surat nga intay ikan biyag ita, kat naggapo kini pagkayam anaglingad itinagan nga Elena, kat inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Ngam sagbay man pay ti amin, shout out kadag iti papagayam tayo, nga adda iti naduma-duma apaset ti lubong, akas kada, ami dumangeng ijay Hong Kong, Emma Cardenas, Jeline Piso, Paris, France, Robin Jap, Mendoza, Ijay, Edmonton, Alberta, Canada, Nida Nieveras, Hong Kong, G. Tesorio, Hong Kong, Jenaline Paulo Nagum, Dubai, Marjeline De Vera, Jaya Mamawag, Abu Dhabi, Ching Madsa, Colon, Hong Kong, Rodar, Ijay Singapore, Vicky Salvador, Riyadh, Saudi Arabia, Laila Samoy, Abu Dhabi, Erly Ochoco, Singapore, kantikabsat na ni Mercy Ramos, Cabanela, iti San Fernando, La Union. Apadak nga adi kadagiti drama yo, Lady L, kunana ditoy. Kastamutan kini Lovie Velasco iti Hong Kong, ni Charlene Baliling, Singapore, Aika Yuri, Ronel Samoy, UAE, Janet Abelia, Saudi Arabia, Hazel Concepcion, Shanghai, China, Mary Jo Gascon, Bose, kan aminan a Gascon kan Bose family iti probinsya ti Abra, ni Val Marzan iti Saudi Arabia, ni Kelly Colobong, Taiwan. Naimbag nga oras yu amin nga awan labas na papagayam kan kadrama. Sakbay nga ituloy tayo basahan ti surat ni Elena, inayon ko pa pagyamanan dagiti
21,000 and counting subscribers. Nga awan sardayda amang tartarabay dito'y channel tayo. Kadagiti saan pa ya nakasubscribe papagayam, ag-subscribe kayon. Tapno saan kayo amaudi no adda baro amay upload ad drama tayo. Bueno, papagayam, kastoy man ti surat ni Elena. Dear Lady L, kablaawan kayo man amin itinaimbag nga oras, adanunan to'y nanumo as surat ko. Naayatak mat nga agdengdeng nga kadagiti drama yu iti nga aging kaita. Iso nga idi na discoverek ti channel yo, dagdagos adinang ko dagiti drama yo anay upload. Kat dayawak ti kinalaing mong agdrama, ka nagsurat, wano agaramid iti drama. Miss Jovi Dupais, aka Lady L. Kastama ta nagmayat adengdenggan dagiti kakadwa madramatista, a veterano kan veterana. Agyamanak unay, Ma'am Elena, tama apresyar mo dagiti sursurat, wano ar-aramiden tayo a drama nga intay ipatpatangatang. Ti makunak, ti panagdrama, kang runaan ti panagaramid wano panagsurap iti script amang bukol iti istorya kat continuous learning data. Iso ajak maibaga iti bagik analaingak no di kat kanayon nga ikabkabil ko iti panunot ko nga agsursuro aklaan. Madam Elena, pagayam ko. Tanasay-saya at ti makunang agsursuro ngam ti saan nan akayat ti paisuro ken dumngeg iti suggestions ti sabali. Taoray no ti panagkunam iti bagim ket nalaingkan adala ta dagiti banag arumbeng a masurom nga ammo ti sabali adi mo pay ammo. Lady L, nagsaya at kumano kadwayo pay da Madam Remy Valderas ken Sir Roger Ramirez. Kaano nga ta mapasamag dayta, Lady L? Kas kada kayo, Madam Elena, tarigagayak met a makadua manen dagiti sigud a nakaduak iti radyo. Iso nga adda ita daytoy channel tayo, apakang kangeganyo ita kadagiti boses da. No maipapan kini Madam Remy Valderas, siguro kat saan pa'y nga ita, nga mabalin nga inton sumarsarunong aldaw, no ipalubos ni Apo Diyos, kat kayat namanen ti sumango iti mikropono, tapno mangegan tayo manen ti kaili tayo, at timag na. Ngam kadagiti agundaway kat, irespeto tayo ti pangedeng na, akayat na ti aginana iti drama. Kat nimet sa Roger Ramirez, saan tayo nga irikrikip tiri daw para kankwana, taadamat oras itunggal kanito. Mabalin nyo mat amang ngaganti timag na, taadda pay laang daytoy iti radyo. Lady L, nagsuratak takayat ko ti mangibinglay iti adal kadagiti naayat a supporters yo amang tartarabay a kanayon kadagiti programa yo. Awan tay kas itinatulnog ken dumngeg kadagiti patigmaan tinaganak wenno nataengan tapno maliklikan ti saan anasaya at apagteng. Nasingpet ni Alex a kaanakag Lady L, ngem naesam iti arak kan paspasyar. Agnanaed dayto iti balay ti inauna akabsat na. Naragsak a baro ni Alex, nga makunak a nakaliway Lady L. Kat dayta ti adal akayat kumat nga ibinglay kadagiti padak a dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Lady L.
na dong parnakon. Di mo pa'y amumot tiyang paik. Linuko kayo lang, antay. Nervyosa kayo talaga. Ay, langgong nga ubing. Kunak no asino itayan adarasudos. Si kamot gayam. Aguray ka. Agat arak ka mo't, Alex. Nanay. Nalang abyo di agat arak. Jibang banglok, di yun nalang ab. Relax ka din, antay. No sabali la atao ti inangaw mo iti kasta. Akampay idikat padala pusam. Ang mga no binalik taddakan ang nakamotor. Ay, kud. Tumarayak mo ta na. Ay, sutil ka talaga. Nakapasyar ka man. Mailiwak ngamin kan kantay. Nagkita tala idikalman di taili. Mailiw kan. Anyat gagaram aya. Ay ka, tumay ka para manan iti maisabinuras ko Nagsayaaten ka na kan. Paboritok dayta nang runa no kaburburas. Nagbanglo a maluto. Alam nga rin ito yan, tay. Adamat itid ko kadananan kan tatang. Mabanak mo dita balay. Nagimas di inyag ni Alex a mais. Nagadutinakan ko. Kaburburas ngamin. No bumayag ti mais, saan una yun anabang lo amaluto. Ngem na imas metlatta. Naggagat kan nagsingpat dayjay nga anak mo, manang. Tila ititid na kanyak aprutas nga agapo kadagiti mula da ni manong na. Uwan nga rod, kayat na ti umay mangyag. Taadda ni boy agayom na ditoy. Tunggal agsarak da, day tala umin inuman iti arak ti aramiden da. Naasam ni Alex iti barkada. Huwan kayat na ti barkada, ngem ti mang nobya dita. Di na pa'y siguro mariknamot ati agayat. Uwan kat nga taa. Nasaysaya at ladaytan, ngem ti makinobya wenno mangitaray. Ay, jakmet kayat ti kasta, Elena. Daytay limpyo apa nang asawa mo't ati kayat ko. Wan mo't Ngam kayat ko kumamot ang mga asawa antap na agtalnan iti unag ti balay. Ken tap no maikat na ti panagbarbarteg ken panakibarbar kada na. Taama nga no maipasubo dita. Saan mat siguro tanasingpet mat. Ngem ti madikat no nabartek. Amangan no mapagbiddo tanda dita. Ket dakes ti mapasamak ken kuana. Anyat ko na yo, tatang. Nasaya tadaka kunak, tada pagbalsigag. Agbalsigak Day talaga yan. Oh, ayan na ti mabalsig. Dagitay kayo di talikudan ti balay. Agsakit nga minan ti bukot kada sikat kong agbalsig. Aping ngamin ayang agbalsig kayo palaeng. Nainot nga main apagluto ti kayaw. Libre pa'y. Ay, sus, tatang. Adala nga raw din inted ni Manong apaglutuan nyo. Day talamapan mang isakadan ti aramidin nyo, no? May busan iti gas. Us-usaran mi, mate. Nga magminminusak nga raw tayo supay. Nang runa kat jakmatan makapigsang agtrabaho. Hala. No, ipilit yun day ta. Umay kayo nga raw din ibalsiga na kanayon. Ay kat nagsayatan ngay no kasta barok. No, kaya't yun, ore. Minalam nga mayak dito, eh. Ang mga nung tan nakamot ni Manong mo. Ado mo ti matrabaho iti balay da. Ala, linawas lang araw din ngumayak. Ne, ado mo't tinabalsig mo, Manong.
Adon ti reserbam asungrod. Binalsig kan inyornos ni Alex dagita. Kasta ka di. Wan, Talaga nagagat ni Alex. Nasingpet ken nanakam nga ubing. pudnot ako nampili na. Sungaron ajak kong ungtan. Ngam no kasjay nga agbartek, Manong. Masapul mo't abagbagaan nyo. Ay wala, talaga bagbagak. Ngam na Adan sa manon ni dayan ti barkada na. Agi inumdamanan. Sapay no narugyan dan ti uminom. Di dagpatingga aging nga awanan ti mainumda. Ay, nakamamak ti kasta. Makaala da iti nadagsan a sakit. Wano saan, maisagmak da. Kasta ka na yon, Lady L. No pumasyar ti kaanakak ani Alex, mapan iti ayan ti barkada na tapno agjajamming da. Kayat da ni Alex akasangsango, taam muna ti makishare wenno gumasto. Saan a makiinumlatan iti libre, ako na dagiti kakayem na. Naamo kanyak ni Alex, takasla anak kon Lady L. Taidi ubing pay, katimbati ni manang ko kanyak. Tanaga broad iti mano atawan, iso ang nakapatakdardamat iti balayda, kandad dumapay. Gapu nga ro iti dayta panaga broad na. Kasla siyak meten ti pudno nga inana, tanadagdagkat kanyak, ngam kinimanang ko. Siyak pay ngamin tinangaw-awir kan kwa na idi ubing. Iso ana asidagtirik nami iti tunggal maysa nga agpanginaan. Tilaeng jak magustuhan, kat ti kinaartag na. Ngam naragsak no mabartag Lady L. Saan akas kadagiti dagduma, nga agriyaw, wenno agbirok da iti gulo. Iti namingsa na panagpasyar na ditoy, napanmanen nakijaming kadagiti barkada na. Kat. Mayat no kanayon ka dito, Alex. Naragragsak mo lang. Nagkakanta tayo. Kan nalaing kang gitara. Mayat agkanta no nalaing ti gitarista. Unay, dayto na. Panang pasablog mo kanya, kulas. Kunak man no, da kay balay dananang mo, Alex. Nay, tamot niyan tumili na. Ay, antay, di magasak lapit ito yung tigagayim ko. Ang mapana kitsayan. Sige, sumaralo akong ka na kayo. Mga ladayo pa nga rin iti arak, awan matenti sang tayo. Day taman na dapay dua dita sirok tilamisaan. Pulutan pa nga rin. Aday ta ti para pulutan. Idulin mo ta. Reserba para inton madamdama. Taumakar tayo iti pag-iinuman. Sige. Umakar tayo dyan balay da kulas. Iparatyan na tayo dyan iti pato. Ado ngamin kat ti pato na. Ayos, no kasta. Kunak man no adan dito'y ni Alex, Manang. Tanalabsak itay di ayan dakulas. Awan mat, anyat araramiden na ijay aya. Agi inumdamot ang nalabasak. Ay sus, awan man nga ruden di tay man maura yun sumangpet. Suruto mon, Manang. Amuyo mo ni Alex. No maimasan na ti arak kat awan patinggana. Ipaturay da mawas deng da amin. Kasta nga rod ti aramid na. Day ta ti kagurak iti dayjay nga ubing.
Isu nga rod akayat ko ang mga asawan tapno agsardengan ang makiin-inom ken makibarbar kada dita. Ay, jakla kaya't apabainan itay, iso apinanawa kon. Nabarbarteken, manang. Di naktumet ngamin ipaangag no siyak ti mapan mangayab ken kuana. Nang runa no nabarteken. Kat, kasano nga rudan? Hagawid tunday jay no mausawan. Ay, nabagdag kami mo dun. Agawid ako. Tol. Sanan? Maturog kan dito'y balay da kulas. Kwa, biro ka ni manong ko, no? Diya ka gagawid. Amo naman nga imay ka dito'y kabangiba nga barangay. Dito'y ayan dananang mo. Ay, apingay, madya, makaturturo ka kabutan. Ano Ay. Indo Awan. natin, Alex. Naturog nga agpaison. Nawas dangan. Boy, Mm. ada ka di pa dita ni Alex? Dati nga. Igit na. Ada, nana! Naturogan. Baybayan yan, iyan na nanabiit. Agawid to no mausawan basit. Nana! Di kay madanagan. Siyak di makamaw. Iti gayim ka. Ala nga rod, di mo baybayan, wan. Pangaasim, napatag-unay kanyak day ta ka-anakak. Ay, sa Uy ka di nana. Di kayak danag. Siyak di makamugan ni Alex. Ala nga rod, taagawid akmutan. Sige, sige. Sige nana. Ganad kayo. Kasla anak ko ni Alex. Isong agdanag ak unay no kasta nga adda iti pagiinuman. Siyak ti ad-adama dandanagan para kan kuana. Tiyak ba't kayat nga umtan, wano pasakitan, tanakasingsingput mo't. Day talaki na hilig na iti arak kan panagbarpertek na ti parikot kan kuana. Ay, hapay nga taya kastoy tiriknak. Ay, kasla, nagdagsan dagiti sakak ayadang ko. Madandanagan ajak mo't maawatan tiriknak. Ne, si Kamot Boy. Ayan na nga ni Alex. Dabay di balay da kulas, nana. Nabartag nga rin ka. Agpilit nga gawin. Sana dumdum nga giti sa uno kas dyan nakainuman. Iyamak ni mat, nana, nga dadagas sa mapasamak kang kuana, no. Palubusan mi nga agawid, nabartag ka nga raw. Sabay rabiin. Talaga rabrabiin. Apay nga binaya nagpaot ti panagiinom yo. Aldaw pa'y anang rugi kayo ang nagiinom. Ita, anyat orasan. Ay, problema ti aramidan nyo. O, sige, tainak dagasan ni manang ko. Ay, pero wisyo ti amuyo. Pasensya kayon, nana. Inton maminsan, di yun aw-awisan nga ginom ni Alex. Tadi na amot ang patingga. Sapay nagrigat a kasarsarita no nabartak. Ipilit na ti kayat na.
Ne, awan mo ti agiinom. Nalpasdan isong agawid tamutan, Elena. Damagam ano adda dita ni Alex, unuan niya. Ay, babaro, adda ka di pa'y dita ni Alex. Nagawitan ni Alex, nana. Anya? Sa dinong ay tinagawidan na. Hindi ka no, balay damanong nga. Anya? Kat no na bartag. Apay apilalubusan nyo ang nagmotor ang nagawid. Sapay lumabas iti highway. Kat pumanaspas ton ijay. Ay, suskat no kaskasero day jay no mabartukan. Nang runa no magna iti highway. Ay, Diyos ko. Makapadanag day jay nga ubing. Elena, surutan ta ni Alex. Uwan manang. Kasta una iti dandanag mi kinimanang ko iti day di aguntaway, Lady L. Kabisado mi nga minen ti style di kaanakak no makainom. Ipilit na ti panagawid na nga oray na bartag. Pagamuan ta nag-text ti inauna nga anak ni manang ko apag nanaudan ni Alex. Adda kano lang ipadamag kan kuha na ana ospital ni Alex. Gaputa na idumpar iti poste ti kuryente, iti highway, iti day di arabii a panagawid na. Kasta una iti danag kan panakatarantami kini manang ko, anapan iti ospital. Da kayo kaditi akin anak iti DOA patient, ma'am? Ha? One, ma'am. Dead on arrival ti pasyente. Saan? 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 Sana mabalin. Sana mabalin. Namatay ti anak ko. Sana mabalin, doktor. Sa dino di ayat ti ka anak kag. Dahil na akuban iti puraw nga ulas. Anak ko. Anya ti namin mo. Alex, anak ko. Sana po ito natay ko. Sinubyan ka. Alex. Maditirik na kiti dahito yung panakapukaw ko itinasing dagayam ko. Gayam tayo kunamot Tanapatugmot kanyak ni Alex. Nakasingsingpot abarkada. Awan ti makunak apulos kun kuana. Awan ti makunatayugan ko na tanasing pwet. Naparabo. Naragsa kakagkadwa. Nagawid pa ilang amit. Imbagak lang arudan nga umyanan iti balay. Daklakawa tayo ti pan nakapukaw tayo kun kuana. Kano nga isangpot dati bangkay na? Inton madamdama, mapantayo amin abarkada na. Lamayan tayo. Agingga iti pan nakaitabon na. Anak
ko. Nagkasang tinagpanagam. Pantati pupusay mo. Kaya't kapaya makita ng agkat katawa. Tunggal ang awanak. Kaya't kapaya makita nga umisisam. Tunggal makita na. Kaya't kapaya makasarsarita. Anak ko. Nagsapa ka asimi na kada kami, anak ko. Nagsakit, di pupusay mo. Diyak maklunday to yan nagtumpalam. Diyak maklun apulos. Inanamon, ipag Elena. Ang mga nuan niya ti mapasamak kan ka. Agpada kayon kan ni Manang Mau adipay nangan kan naginana. Uray mapukawak matan manong. Awanan ti ka anak ka kanang dungdungo kanyang. Awanan ni Alex sa mangsutsutil kanyang. Awanan di mangrigregalo kanyang. Itinagduduma ang prutas kanda Talaga na sakit na ito yan napasamak kan ni Alex. Ipag. Uray siya nga ama na. Kasla mabriat ti barukong ko. Itikawanan anak ko. Dakal man akawang ti kinakagait kan kinasingpan lang. Noon na dito kumpurmila dito ti may tultulong na kanyang. Iswa nakasaksakit kanyak na ito'y anapasamang kankwana. Tas hawak, nawalan dito tuon. Manang! Ay, Diyos ko! Tulungam tigamsat ko! Di mo baybayan! Di mo ipalubos ka na sa mapasabag kan ko, anak! Sawak! Diyos langit di maklon! Diyos ko! Dandaniak na talimudaw gapoy iti nalaos aladingit ko iti pupusay ti kaanakak. Kan nalaos adan ako iti panakatalimudaw ni manang ko, Lady L. Saan mi amaaklon amapukaw min iti agnanayon tinasingpat a kaanakak. Nakasingsingpat ti kaanakak, Lady L. Awan ti nakaririri na. Saan mata nagbalin alanggung kada kami. Nupay kasjay a makainom sag paminsan. Ngamday ta panagbartag na, tinakaisagmakan na. Iso akayat ko ngagbalin ko mga adal daytoy, kadagiti padak a dumdungag. Adida ko malabsen tu uminom iti arak, kandida ko maagmaneho, nukasta a nakainom ta. Tasaan da makontrol ti bagida, nukastan anagamuran ti arak ti bagida. Kastamat dagiti agtutubo. Dungeg da kuma iti patigmaan dagiti dadakalda, wenno dagiti nataengan. Tapno saan da maisagmak. Ditan tinagpatinggaan to'y pakasaritaan nga inak insalaysay, katagyaman unay iti anus yo anang hornos, kan nangidrama dito'y surat ko.
Kanagyaman kadagiti amin namang bukbukal iti programa yo, A Love Letter. Sapay kuma, tadi kay maumuma amang ipatpatangatang, kadagiti drama amang mangted adal, kan linglingay, kada kami amin, amang tartarapay. Alakastan Lady L, kat Diyos ti Agnina, tuy pagayam mo, Elena. Manon abiyag tinapukaw gapu iti arak. Manon at tao tinagsakit iti nagkaro gapu matlaang iti arak. Manon a pamilya tinasina-sina gapu iti arak. Manon a relasyon tinarakrak gapu matlaang iti arak. Mano a babae tinabastos gapu iti arak. Kan adupay amano. Nuramutan tinagtaudan ti kaaduan anakam amas a krimen ama paspasamak iti kagimungan. At dalat ta impluensya ti arak kan droga. Ngam saan latta ama panawan wenno maibatan dagiti masagnanday ta abisyo. Anya ti makagapo? Gapo iti apagdarikmat aragsak iti lasag nga itdan day ta abisyo. At damat dagiti agkunkuna. No oras mon ti matay, oras mo na talaga. Pudno nga adda ka nito ti pupusay ti tunggal tao. Ngam, adda dagiti pumusay, gapo iti panangabuso da iti bagida. Adda dagiti mangketel iti mismo abiyag na. Pagayatan nga rod dayta tinamarswa? Saan pagayam? Kayat pa'y ti Diyos nga agbyag ka, tapno sumurot ka kankwana. Ngam, binaybayam ti bagim. Wano nagpakamatay ka, pinatay mo ti mismo abagim. Idin to ta saan mo pa'y kumanga oras. Kan adupay apasamak papagayam. Adda ti free will nga inted tinamarswa kada tayo. Iso ama aramid tayo ti kayat tayo. Ngam kanayon nga ijay-jaya natin nalintag adalan apagnaan tayo. Tapno saan tayo amayaw awan ititurungan tayo. Ngam, kaaduan na apilpilian tayo ti kilo adalan, takayat tayo asurutan ti bukod tayo apagayatan. Imbes at ipagayatan kuma ti Diyos anang parswa kada tayo. Anya ti makagapo? Gaputa naragsak ti lasag tayo. Ngam saan tayo nga amo? Anakarkaro amaragragsakan ti Diablo. Gapo ta salsalungasingan tayo ti pagayatan ti Diyos anang parswa kada tayo. Takayat ti Diyos kat ayaten tayo ti biyag nga inted na kada tayo. Babaan iti panagaramid tayo, kadagiti banag amayan natop iti pagayatan na. Saan kat adadaelen tayo ti biyag tayo, gapo iti panang sursurot tayo, iti pagayatan ti kabusor na. Alakastan, Elena, katagyamanak iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kun musika. JR. Iti panangurnos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Kadagiti amin adumdumneg, maawis kayo amang ipatulod iti surat yo nga intay basa kani drama. Dito'y programa tayo, Love Letter. Iti email address, loveletter143@yahoo.com. Naimpag nga oras yo amin.